Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe emolweni. Size nelizwi lenkuthazo namhlanje elizawunika amandla noba kweyiphi imeko lizawunika amandla ilizwi likaYehova liyaphila. Sizawufunda kwincwadi kaYeremiya 17 ivesi 7-8. Isikelelwe indoda ekholose ngoYehova, enkoloseko ikuYehova, kuba yoba njengomthi omiliselwe emanzini, unabise iingcambu zawo phezu komlambo, ungoyike xa kuthe kweza ubushushu, aqhame amagqabi awo. Ungakhathali ngomnyaka wokubaleka, ungayeki ukuvelisa iziqhamo. Nali ilizwi kufuneka ulipersonalize, eli kufuneka ulibize ulijongise kuwo, ungabisalisa komnye. Lilizwi lenkuthazo elisixelela into yoba xa sifuna ukusikelelwa masenze ntoni na. Xa sifuna iintsikelelo zikaYehova kufuneka senze njani na. Kufuneka sibe obedient, simamele imithetho yakhe. Yonke into ayifunayo siyimamele, simthembe, sikholose ngaye, siqhayise ngaye. And abide in him. Utshilo naphaya kuJohn 15, what abide in me, utshilo uJesu. Funeka sihlale sithembe yena, singabi no-plan B. Singathi hayi xa kunzima sizakwenza kanje. Ngaloo ndlela xa sikholose ngaye uzawuba nathi naye. In worst situations uzawuba nathi, sozasilahla, sozasishiya. Into ethetha into yoba sifuna sibe njani, funa sibe grounded and rooted in him. We must not be shaken. Andikhathalisekile noba kuthini, singabi shaken or moved. Sithi ukhona uYehova, akazusilahla, akazusishiya. Usithembisile wathi ngalonke ixesha uzawuba nathi. Wathi he is a way maker. Ukhona uzayivula indlela lo wavulela amaSirayeli imvelelwane entlango, uzayivula nakweyam nakweyakho imeko. Uzawunibuzo onayo uzayiphendula ngelizwi lakhe. Masimthembe.